ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أد أم فهند ألقون من باه كذا نما فواني سورة عبس من سورة تفسير أقوله كتو ehn kamun Allahun rahmata ko mire algon mun fashadi ya vidigen in sura kabungawa suratu takwir idha shamsu kuwirat mi suratu ge tafsir ad mi sura fattamun Allah subhanahu wa ta'ala wahi qurba fawani idha shamsu kuwirat nuwata kawwara mige mane ki olalum mane ki iruge doditan olalevi ege alikan filadana wahaka idha shamsu kuwirat shamsaki ei iru ehme iruge doditan olalevi ege alikan filagen dana wahaka arabi bahuga buna ule kuwiratil imamatu wa sarat kal kura ege mane ki fagudi olamun gos eti bole fadan badal wegende at komme kas iruge doditan olalevigen ege alikan filage midani qiyamet duwahuga Allah subhanahu wa ta'ala iruge dodita fagudiyan olaleve fadan oluwalavan adi iruge alikan gendawana yafahu iru narakage alifan ganuge tereyan ellaleven ad iru narakage alifan ganuge tereyan ellaleve sababaki insanuge tereng bay mihun irang alukan kon uletive ad Allah subhanahu wa ta'ala fiyawa alukan kurave komme echkives alukan kurabi hun nakives adi alukan kurave echkives alukan kurumuga ebami hun Allah fiyawa ehem faratakan alukan kurumuga matiga hutta marwajjikama baninama ebami hunna adi ebami hun Allah subhanahu wa ta'ala fiyawa alukan kurang gengule emme ha takicchaki ei narakiyan ellale bene taketi suratul anbiya ge nuwadiha abwana ayatuka Allah wahi qurba fawani innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun tiyabami hunna adi Allah subhanahu wa ta'ala fiyawa tiyabami hun alukan kuran tiya gengule emme ha takicchaki hasabu jahannamage darukamuga begendane antum laha waridun tiyabamihum enarakiya bannane ebahi Allahu fiyawa ehem faratakan alukan kurumatiga hutta marwamihunna adi Allahu fiyawa etakiccan alukan kurabe emmeha taketi ei narakage teriya bannane takicce mige iturun suratul anbiyage sateka eke adi sateka devana ayatuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuraba fube إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون هما كشورون تمن الله حضرتهم إبايكا باجبريكا إسوى غصفا واميهم دنّي إورم باني إنركيا درهلي كربيكم واميهم نشي إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون ebamihun narakan durkurai fawa bayab kamungawane la yasma'una hasisaha euren nakan etanga alifan ganuge ade nivene wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun euren hin ede kantatta swargega ebamihunna libebundana e swarge takuga ebamihun daima demitibene ad yafahu Allah wa hikrabani wa idan nujumun kadarat an nujum ei taritan ehuri
taritan e huri tantanun nettigen gos ege adikan kenigen dan at man Allah subhanahu wa taala uduga tarita labwa fawani ege sawbun binganan adikod dirumattaka ehennamas qiyamet duhun e taritan vettigen dan adi e vettigen diumuga sawbun ege adikan kenigen dan misalakan algon men adikurumattaka mihera boki e boki ege holderun nettigen bimmacca vettijja kama baninama e bokige adikan netigen dana hamba e fadan qiyamet duhun tarita e tarita faba vettigen dana vettigen diuma kiga ege adikam bes kedigen dan admi ayatuga tafsiruga suratul infiqaruge dewana ayatuga Allah wahi kuraba fabe wa idhal kawakibun tatarat eduhun tarita buragen dana vetti e burage misalaka billuri tatte bimmacca vettunima e billuri tashi talagen gos ege billuri ta bimmacca buragen da fadan tarita bimmacca vetti ege etikolu buragen dane wa idal jibalu sujirat adi al jibal ay farbadata sujirat e bodu biya farbadata etaketi huritanu luhigen fundu vegen dane farbadatan e huritan luhigen fundu vegen e bodu farbadata fundu vegen dane suratul naba ge bihwana ayatu Allah wahi quraba fa wasuyiratil jibalu fakanat saraba farbadata luhi fundu vegen danete fakanat saraba adi e farbadatan huritan awamen durek fadan badal vegen dane wa idhal isharu uttilat al isharu ay banda dihamas befawa jamal uttilat ihmaluwane ma bandu jamal takan alanu levi du kollevi gendane admitanuga wa idhal jibalu wa idhal isharu uttilat ma bandu jamal etakechan ihmalu wevene egotan Allah subhanahu wa taala jamaluge wahaka gennawa fa ewani arabinge terega emme agubodu mudalaki ei banda dihamas wefawa jamal kama bative ei arabinge terega waran agubodu ecche ehennames e agubodu e aguhuri mudaves ebami hunna qiyamat duhuge birwari kamuge bodu kamuge sawbun etakechame duga alanu levi du kollevi gendana qiyamatuge alamata fennam fashahiduga at qiyamat duhum mistakun ulena hal bayan kuraba surat abasa ge 30 faswan ayatuga Allah wahi kuraba fabe yawma yafirru al mar'u min akhihi edwahum insana enage ebbanu mihunna firanduwane wa ummihi wa abihi enage mammeya bappe firanduwane wa sahibatihi wa banihi enage abinna enage darinna firanduwane likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni edwahum kom miha kwes e bihege amilla nafsaginne uleni anaka ebbes mihaka kamek koddebena duwahennune edwahaki wa idhal wuhush hushirat al wuhush mi al wahsh mi lafzuge gina wattaru mane ki al wahsh ge mane ki shikara kuran gengule janawaru admitanuga Allah subhanahu wa ta'ala al wuhush mi fadan wahi kuraba fa wa basfulu ge muradaki bimuga ule huriha janawaru bes mi lafzuge teriya badagande suratul an'am ge 30 abana ayatuga Allah wahi kuraba fa bani wa ma min dabbatin fil ard bimuga bandujaha ule komme ichki wala ta'irin yatiru bi janahihi adi defiyala uduhi ule komme ichki illa umamun amthalukum tiyabamim fada ummatake gebayke maneki etakichki qiyamat duhum Allah ga hadrata mahshar kurabere ichise ma farratna fil kitabi min shay tibang Allah mifatuga bayan kurabba ebbes kamen du ko shanulabame thumma ila rabbihim yuhsharun dem fa etaketi heddabi farahatu ga hadrata qiyamat duhum mahshar kurabigen dane at qiyamat duhum Allah subhanahu wa ta'ala mi janawar tam mahshar kurabba etaketi geteren anakecchen aniya verifawa janawar aniya libunu janawaran Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabane
අනියා වෙරි වී ජනවාරුගේ කිබන් qisaas හිපුම දැන් එතකෙති qisaas හිපා නිමුමු අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලාගේ අමුරු පුලන් එතකෙති වෙయ్య බදල් වෙගෙන් දාන e manzaru kafarunna fenna hinduga e bami humes mi bunani ya laitani kuntu turaba e janawaru tafadan timammen bes veya badal wegen dani namanun hiye e rakka timammen nakan hisab bellevi mikandattake nuwane timammen narakya bannaka nujehuni he komme kas eduahum hitama kurmakun faadae nedduhen e eduhattaka tayyarun eduhaki miyadu wa idhal biharu sujjirat البحار أي البحر مرفزوج جنواتر معنى كي خاندوتا أد بيتانوكا خاندوتا كي وحي كربا فوموجا بينوما كي إيجي ماتيبري كما جنكان أنغوادبو دنيا كبيموجا هاتارو باكولا تيمبايا كي نوتا إيفرمس بودو بايا كي خاندو جيغوتوغا الله واني لباف كمكاس قيامت دوهوغا ميهوريها كاندغا عرفان روبه ಅಂದಾಗಿන් ದಾನ ಎಹಿಂದು ಬಿಂಗಡು ಹಿಕಿ ಫೆಂಹುಸ್ ವೆಗೆನ್ ದಾನ ಎಹನಿ ಕಂಡುಗೆ ಲೋನು ಗಂಡುಗ ರೋವೆ ಅಲಿಫಾನ್ ವರುಗದೆನ್ ಹಿಫಾಫ ಹುರುಮುಗ ಸೌಬುಂ ಬಿಮುಂ ಫೆಂಹುಸ್ ವೆಗೆನ್ ದಾನ ವ ಇದನ್ ನುಫೂಸು ಜುವ್ವಿಜತ್ ಅನ್ ನುಫೂಸು ಮಿ ಅನ್ ನಫ್ಸು ಮಿಲಫ್ಜುಗೆ ಜಮ್ഉ ನುವತ ಗಿನವತ್ತರು ಮಿತನುಗ ಅನ್ ನುಫೂಸ್ ಮಿ ಬಸ್ಫುಳುಗ ಮುರಾದಕಿ emmeha mistaku zuwijat milafzu nagifa bani zawj milafzu mitanuga zuwijat mige mane ki evvattaru suratul waqi'a ge haybana ayatuga allah wahi kurabba fawe wa kuntum azwajan thalatha aditya bamihun edwahun timbawataka begendane سورة صاد فانساس أبنا آياتك وحي كربا فبه وآخر من شكله أزواج أدي إفدا إتباوتك إهنيهن عذاب أورن هوت سورة صافات باويس وانا آياتك الله وحي كربا فبه احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون تيابابيهم إدوها كامدوغا دبكم أولونو duas tiabami hunna ekuga eduas annana kama dogu kon ulunu huriha emmen adi tiabami hun alukon kurun kon ulunu huriha ecce guagen annashe tiabami hun nang ettanaki narake at qiyamet duhuga komme bawate ge bayak wes e bawate ge bayaka guligendane heo amalu kurimi hunna ekuga guligendane adi nuba amal kurimi hunna ekuga guligendan adi komme ummate bayak wes e bayege ummataka guligendan ekaban ishara kuraba man allah wahi kuraba fame wa tara kull ummatin jafiyah adi komme ummate kaku jahagin tibeti tibaya fennane كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون كم أمة بس أمتك عملوا فتوك كاريغا جوا تبين اليوم تجزون ما كنتم تعملون اليوم تجزون ما كنتم تعملون تيباميهم كم أولون كنتتك ميادو تيباميهن جزاء دبين وإذا الموءودة سئلت الموءودة أي ديرهوتا والوليفاوا أنهن كجا جاهلية زمانوغا عربينغا عادة كي أنهن درياكو لبيجة كما بنينما إكجا ديرهوتا والولو إباميهنغا واها كتا بيان كربا سورة النحل فانساس أشي أدي فانساس نوها وانا آياتك الله وحي كربا فوي وإذا بشر أحدهم بالأنثى إباميهن كرميها كا أنهن درياكو لبيجة كموغا خبر دو ما إكيغا ظل وجهه مسودا إباميهنغا مونو كالو وغنده وهو كظيم إينا هتام كرا حالوغا إينا مونو ماتي كالو وغنده يتوارى من القوم إينا ميستكونا فيرا أولين من سوء ما بشر به إينا ميستكونا فيرا من أولي سببكي إينا ين إدبونو خبرك نباكم خبركي
enayang anghen dariya kulibunu kamuga khabar anghen dariya kulibunu kamuga khabar davumu ebami hon mistakunna filagen ulani ena hitang aramundani ayumsikuhu ala hunin dikameti kama aku gaves mi anghen dari gengulani he am yadussuhu fit turab nundama veriganuge eterella ekujja maralani he ala saa ma yahkumun ebami hon kongulunu hukumtahuge nuba kamae ad Allah subhanahu wa ta'ala qiyamat duhum mi dirihutta walulevunu anghen kujjaya qiyamat duhum Allah suwal kurabana bi ayyi dhanbin qutilat tiba dirihutta walulevuni tiba kom faafe kom kushek kogen hiye ad Allah subhanahu wa ta'ala denwodi gembe ekujjage kushen nekkam ehennamas ekujjage qatil mihayang adab debu mattaka iqab debu mattaka Allah subhanahu wa ta'ala ek walu dirihutta walulevunu kuda anghin kujjaya suwal korbani bi ayyi dhanbin qutilat tiba kom kushek kogen hiye dirihutta tiba walulevuni wa idha as-suhufu nushirat as-suhuf mi sahifa mi lafzuge ginawattaru mane ki amal tahuge fai insanu kura komme amale dani liyebamu ekan kurabani Allah subhanahu wa ta'ala ekan kurabu mattaka hawal kuraba fawa malaika bekalu insanu kura komme amale bes e bekalu liyubamu gendawana adi qiyamat duhuga insana ga amal tahuge fai insana ya hushehli gendala ewahaken ishara kuraba suratul isra ge 13 adi saadwana ayatuge wahi kuraba fani wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi kom insana kume ena kula amalta ena ge karuga tiban Allah aluwa hushime wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura adi qiyamat duhum ena ga amaltahu gafai ena yang hushali gendane ena yang eduhum bunewene iqra kitabak tiba ga amaltahu gafai tiba miyadu kiyabalashe kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba miyadu tiba ga amalla nafsuga hisab kura faratikamuga tiba fudi gendane ad insana durum berwa komme bahaki ei liyebi gendane ecce ekabang ishara kuraba surat qaf ge أشار ونا آية كمان الله وحي كربان فبه ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد إنسانا قدرم بير كرا كم به رقيبا عتيد نريو باكمغا نواني مانيكي إبيكالون إهوريها كنكم ليو بمون جندوان إهم بكن رسول صلى الله عليه وسلم أمة إرشاد بافواني بيكار كانت تدو كلن حديث كربان فواني من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه إنسانا إسلام كموجة ريوتي كموجة ترى هيمنة كمكة إميها كان نبه كان تتكا نبه دو كلهم سبكي نبه كان تتكا بهن علوم سبون بيكار واه كتكي بيكار كان تتكوربي إذا عمل تهوج فاتوجا بيكار واه كتا إذا كولا بيكار كان تتهوج واه كا دكونو بيكار واه كا واه كتا ليبوم دانه إهم بما عمل تهوج فاتا بيكار واهكتن إترو كرم بدلوغا بيهاوس هيو إتشن إترو كربيتو مسك كرما بارو ألوبا كيت رسول صلى الله عليه وسلم حديث كرباني من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت الله شاء آخر الدواهن إيمان بكم باميها هيو بحبنا هشكمه فليقل خيرا هيو بحبنا هشكمه أو ليصمت هيو بحب نبنوين كما بنينما حنوه الناس hiyo bahen nubunawena kama banina ma den itur wahagata kanna hada hadu hunnashe wa idha as-samaa'u kushitat qiyamat buhuga as-samaa'u ay udu kushitat udu gendevene katileve jamaluge masganda hanganu waki kurave gota udu ehuritanun ehen tanaka gendevi gendana mikamuge tafsil bayan koraba surat zumar ge fasdolas haibana ayatuge wahi korabani والسماء مطويات بيمينه أدي أرتا باهوشي فجها ريفاوا حال إكرانج قدرة تركموج كنابلوج سورة الأنبياء ستة هترون آية وحي كربا فمني يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين
එදුවහකි ෆොත්තහුගේ ෆජ්ජහාරවේ ෆදාන් තිමන් අල්ලාහ් උඩු ෆජ්ජ සවාලානේ දුවහෙ එම්මෙ ෆුරතම ඔෆෙද්දි ෆදාන් එතකති අලුන් ඉආද කුරබා හුෂීමෙ ei timang Allahu ge maccang oi wa'dake hama kashwarun timang Allahu ekantatta kuraba hushim qiyamat wahuga udu fajjaswale buma guligen uduge badaruga onnani Allah subhanahu wa ta'ala ge arsh surat haqqa ge 17 wana ayatuga wahyi kuraba fawani wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniyah එතුම් කරේ ෆාන් බෙරදස් කලාංගේ අර්ෂ් ෆුළු එවරංගේ මතීග උෆුල්ලවානි අම් මලායික බේකලුන් ඒ අර්ෂ් උෆුල්ලවමුන් ගෙන්දවාන වයිදල් ජහීම් සුഇරත් අල් ජහීම් ඒ නරක අත් නරකයන් අල් ජහීම් මිනන් දෙයිෆාවා සබබකි එතනුගේ වලුගඬුගේ ෆුන්කම බොඩුකබුගේ සබබුන් අදි ඒ නරකයාගේ अंदिरिकामुगे सबबु सुइरत एगमाने की अलिफां गंडु रोवेगेंदाने अ नरकागे अलिफां गंडुगे हूनुकं गदवेगेंदाने ए नरकय दरगि गोतुगा अळालेवेने एच्चकी एतनुगे अहलुवरिंकमुगावा इंसानुन्ना अदि गदयं हुळुहिफा फद हिलत एकबं इशारा कुरबा सूरत तहरीम के हवन आयतु का अल्लाह वही कुरबा फबे या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान व जमीन सकुन्ने qu anfusakum wa ahlikum nara tiabami hunga amilla nafsataka adi tiabami hunga ahluwerin naraka salama kurashe waquduha an-nas wal hijara e naraka ge darekkamuga wahumshi mistakunna etanuga narakaga ahluwerin kamuga wa mistakunna wal hijara adi gadeyan hulu hifa fada hilatake alaiha e narakaga veye malaikatun ghiladun shidat hinharu harukashi malaika bekalun etanuga veye la ya'suna allaha ma amarahum man allah e bekalun kurbi ebbes amuraka e bekalun nure denete wa yaf'aluna ma yu'marun adi man allah e bekalun kurbi komme amure e bekalun tanfiz kurabamun gendawan wa idhal jannatu uzlifat migmane ki khairi kurabu suwaruge taqwa warinna khairi kurabi gendane wa idhal jannatu uzlifat suwaruge taqwa warinna khairi kurabi gendane e suwaruge tahuga insanunge lola kurim fenifanuwa hitat tasawwur kurifanuwa kamfatan adwa hafduwa fada bodati ni'matan Allah subhanahu wa ta'ala tayyar kurba fabe alimat nafsum ma ahdarat den edwahum kom nafsaka bes engi gendane era hadir kuri kon eccekan maneki ena hifagin ay kon eccekan Allah ga hadratan ena hifagin diye kon heo amal takekan kon nuba amal takekan ena yang edwahum engi gendane surat al imran ge 30 wana ayatu ga Allah kurba fawani يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا ادوهم كم ميها كويس اميها كفاوا هيو عملت اينا كاريا حاضر هتا فنان وما عملت من سوء ادي اينا كفاوا نباك تبس اينا كاريا اس هتا فنان تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا ادوهم انسانا اميد قران اينا نباك تتكا اينا يا duru rasta tak bane name mane ki en nubakan tatang ena en nufen name ena hitang arane wa yuhadhdhirukumullahu nafsa man Allah tibabi hunang indar debbe edwas annane kamu ga birwer kamu ga khabar man Allah tibabi hunna debbe ehen kamu tibabi hun edu hatta ka tayyar washe wallahu raufum bil ibad Allah ekalang alutakunna o gawanta ilahe yafahu wahi qurbani فلا أقسم بالخنس الخنس أي خانسة ملفظ جمع أي دوال وقتا بانهنا وفا ريغن وقتا فال ومندا تريتا الجوار الكنس أي اتكتي بانهنا بمتكا بانتان أدمي آياتك مرادكي
ರೇಗಂಡು ಫಾಳುವೆಫ ದುವಾಲು ವಂಹನಾವಾ ಹಿಂಗ ಹುನ್ನ ತರಿತ ಗಂದೆವ್ವ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹುವಾ ವಹಿ ಕುರ್ಬನಿ ವಲ್ಲೈಲಿ ಇದಾ ಅಸ್ಅಸ್ ಅಲ್ಲೈಲ್ ಐ ರೇಗಂಡು ಅಸ್ಅಸ್ ಗೆ ಮಾನೆ ಕಿ ಆಸ ಗೊಸ್ಸವು ಮಾನೆ ಕಿ ರೇಗಂಡು ಅಂದಿರಿಕಮಾಗೆ ಫಸ್ದಿದಾ ಹಿಂದು ಎ ರೇಗಂಡು ಗಂದೆವ್ವ ಅಲ್ಲಾಹು ಹುವಾ ವಹಿ ಕುರ್ಬೆ ರೇಗಂಡುಗೆ ಅಂದಿರಿಕಂ ಗದವೆಗೆಂದ ವಗುತು ಗಂದೆವ್ವ ಅಲ್ಲಾಹು ಹುವಾ ವಹಿ ಕುರ್ಬೆ ವಸ್ಸುಬ್ಹಿ ಇದಾ ತನಫಸ್ ಅದಿ ಫತಿಹುಗೆ ಅರಿಕಂ ಫಾಳುವಗೆಂದ ವಗುತು ಎ ವಗುತು ಗಂದೆವ್ವ ಹುವಾ ವಹಿ ಕುರ್ಬೆ ಅದ್ಮಿ ಮಖ್ಲೂಕ್ ತ ಗಂದೆವ್ವ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹುವಾ ವಹಿ ಕುರ್ಬ ಫಮನಿ ಎತಕೆತಿಗೆ ಮತಿವರಿಕ ಮಟ್ಟಕ ಅದು ಎತಕೆಚ್ಚಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಒಡಿಗೆಂಬಾಕಮಂ ಹೇಕಿ ಕೊದ್ದೆ ಮತಿವರಿ ಬೊಡತಿ ಹೇಕಿತಕ ಕವ್ವಾತಿವೆ ರೇಗಣುವೆ ಫಾವಣಿಕೊ ದುವಾರು ಗೆನವೇನಿ ಎಬ್ಬೆಸ್ ಫರಾತನ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಫಿಯವ ಎಹೆಂ ಎಬ್ಬೆಸ್ ಫರಾತನ್ನುವೆ ಅದು ದುವಾರು ಫಾವಣಿಕೊ ರೇಗಣು ಗೆನವೇನೆ ಎಹೆಂ ಫರಾತ ಎಬ್ಬೆಸ್ನುವೆ ಸೂರತ್ ಕಸಸ್ಗೆ ಹದ್ದಿಹ ಏಕೆ ಅದ್ದಿ ಹದ್ದಿಹ ದವನ ಆಯತುಗ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹಿ ಕುರ್ಬಾ ಫವೆ ಕುಲ್ ಕರೆ ಕಫಾನ್ ಬಿದಾಳು ವಾಶೆ أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من الله تيبامنا قيامة جهنم مولي دوس إكون أي ريغانو كمغا لبنما من إله غير الله فيوا كون إله هي يأتيكم بضياء تيبامنا عليك بن جنسداني أد عليك من بني دوالو بيما إهم بيما تيبامنا تكا عليك بن نوات دوالو دوغوتو ගෙනස්දේනි අල්ලාහ් කියවා කොන් ඉරාහෙන් හියේ අෆලා තස්මඋන් තියබාමි හොන්න අඩු නීවෙනි හියේ කුල් කරෙෆාන් විදාල වාෂේ අරඅයිතුම් ඉන් ජඅල්ලාහු අලයිකුම් النهار සර්මදන් ඉලා යෞමිල් ඛියාමah මන් අල්ලාහ් මුලි දුවස් ඛියාමතා ජෙහෙන්ද මුලි දුවස් එක්කොන් එයි දුවාලු කමුගා ලැබ්බිනම මන් ඉලාහුන් ගයිරුල්ලාහ් යතිකුම් බිලයිලින් තස්කුරුන ෆී තියබාමි හුන් ආරාම් කුරුමට්ටකා ರೇಗಣುಗೆ ವಗುತು ಗೆರೆಸ್ದೆವ್ವಾನಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಫಿಯವಾ ಕೊಂ ಇರಾಹೆಂ ಹಿಯೆ ಅಫಲಾ ತುಬ್ಸಿರೂನ್ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ನ ನುಫೆನ್ನನಿ ಹಿಯೆ ಸೂರತ್ ಕಸಸ್ಗೆ ಹದ್ದಿಹ ತಿಮ್ಮನ ಆಯತುಗೆ ವಹಿ ಕುರ್ಬನಿ ವಮಿರ್ ರಹ್ಮತಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಓಗಾವಂತಕಂಗೆ ತೆರೆಂ ಹಿಮನೆ ಕಮಿಕೆ ಐ ಜಅಲ ಲಕುಲ್ ಲೈಲ ವನ್ ನಹಾರ್ ಮಂ ಅಲ್ಲಾಹು ರೇಗಣ ದುವಾಲು ಲಬ್ಬಾಫ ಬಡಿ ಐ ಅಲ್ಲಾಹು ತಿಯಬಾಮಿ ಹುನ್ನ ಓಗಾವಂತ ಬುಮುಗೆ ತೆರೆಂ ಲಬ್ಬಾಫ ವಾ ಕಂತತ್ತಕೆ ಲಿತಸ್ಕುನು ಫೀ ರೇಗಡು ಲಬ್ಬಾಫವನಿ ತಿಯಬಾಮಿ ಆರಾಮು ಕುರುಮಟ್ಟಕ ವಲಿತಬ್ತಗು ಮಿನ್ ಫದ್ಲಿ ದುವಾಲು ಲಬ್ಬಾಫವನಿ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂ ಮಸಕೆಕೊಂ ಆಮ್ದನಿ ಹೋದ ಮಟ್ಟಕ ವಲ ಅಲ್ಲಕುಂ ತಶ್ಕುರೂನ್ ಅದಿ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂ ಶುಕ್ರುವರಿವು ಮಟ್ಟಕ ಇನ್ನಹು ಮಿತನುಗ ದಮೀರ್ ಇಆದವನಿ ಕೀರ್ ಕುರ್ಆನ ಲಕೌಲು ರಸೂಲಿನ್ ಕರೀಮ್ ಹಮಕಶರುಂ ಎ ಕುರ್ಆನಕಿ ಐ ರಸೂಲಿನ್ ಕರೀಮ್ ಅದ್ ಮಿತನುಗ ರಸೂಲ್ ಮುರಾದಕಿ ಐ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಸಬಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಯಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ದೆಮೆದುಗವ ವಾಸಿತಾ ಕಿನ್ವತ ಮೆದುವರಿಯಕಿ ಐ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಕಮ ಬಾತಿವೆ ಎ ಕುರ್ಆನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಾವಾಲ ಬಾಫವನಿ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಮೆದುವರಿ ಕುರಬಾ ಕಮ ಬಾತಿವೆ ಎಹೆಂಬೆ ಮಿತನುಗ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಸಿಫಾ ಕುರಬಾ ಫೆವನಿ ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲೆಗೆ ಸಿಫಾಗ ಏಗ ಮಾನೆ ಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ರಸೂಲಾಯ ದೆಮೆದುಗವ ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲೆಗೆ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮಕಿ ذي قوة ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮಕಿ ಬಾರುವರಿ ಬೇಫುಳಕೆ عند ذي العرش مكين ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಸಿಫಾ ಕುರಬಾ ಫಬನಿ ذي قوة ವರ್ಗದ ಬೇಕಲೆಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಮನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಉಫದ್ದವಾ ಫವಾ ಗೊಯ್ ಕೀತ್ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಬನಿ ದಕ್ಕವಾಫ එකලෙක ෆානුගේ හසතේක ෆියගඬු හුන්න කමබේ එකලෙක ෆානුගේ මතිවරිකමු මුලි උඩු වනි ෆුරාලවිෆ දිල් අර්ෂ් අල්ලාහුගේ අර්ෂ් අර්ෂයකි ඒ හුරිහා එච්චගේ මතිගවා එච්ච අර්ෂයේ මතිග අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලා වඩිගෙම්බේ සූරත් ගාෆිර්ගේ 15 වන ආයතුක අල්ලාහ් වහී කුර්බනි රෆීඋද් දරජාත් මන් අල්ලාහ් දරජතන් උෆුල්ලවේ දුල් අර්ෂ් එකලංගේ අර්ෂීගේ බරි ඉලාහේ යුල්කි රූහ මින් අම්රිහි අලා මන් යෂාඋ මින් ඉබාදිහි ලියුන්දිර යවම තලාක් එකලංගේ ඉරාද කුරබා අලක එකලංගේ අමුරුලකින් වහී ෆනුවතේ ඒ අලකු එබහි රසූලකු එකලංගේ බද්දලුවානේ දුහා මෙදුග මීස්තකුන්නන් ඉන්දාර් කුරබු මට්ටකේ මකීන් ඒ
ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿಸ್ಸಲಾಮ ಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗ ಹದ್ರತುಗ ಮತಿವೆರಿ ದರಜ ದೆಬ್ಬಾಫಾವಾ ಬೇಕಲಕೆ එහෙnkam Allah subhanahu wa ta'ala ekalaanga makhluqunna debbaana emma boru ni'ma jibril alayhi salam bani debbafa Allah subhanahu wa ta'ala ge ni'matta debayaka behigembe ei e ni'mategga insanunna bahaimu nuwata janawarun hama begemba ni'matta misalaka hashiganuga ni'me ege terega kewma guyuma kaavani kurma diri ulun himenigende ad mifada ni'matahuga insanuna hayawanun hama begimbe insanum bes ebamihun kaaboe adi kaavani ko diri ule fadan janawarum bes hama egotan ule devana bawataki Allah debaba ni'matahuge devana bawataki ei hama ekadi insanuna khasa begimba ni'matta ei khalqutakunge kantatta furihama korbu mattaka Allah subhanahu wa ta'ala bawala bafawa sharia suratul nahl ge nuwadiha habana ayatuga Allah wahi korba fabe man amila salihan min dhakarin aw untha anghena kuyas firihena kuyas he amale ko fikama baninama wa huwa mu'min iman kamati ga hure he amale ko fikama baninama falanuhyiyannahu hayatan tayyibah timang Allah emihaka ufavari dirulu medba hushime wala najziyannahum ajrahum adabamihum kula kantattahuge he jaza timang Allah debaname bi ahsani ma kanu ya'malun ebamihum kom ulunu he kantattakabburen ma boruwegen ba he jaza timang Allah ebamihum nataka debaname ad mu'minun ge sifayaki komme gotaka kame dimawi kamuga binames ekabang Allah shukr weribun ehembegen kit rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis korabani ajaban li amril mu'min mu'minun ge kantattami ajab kahara kamike ajab bagotaki inna amra al mu'mini kulluhu khair mu'minun ge huriha kamekavs itama veri kamek dimavias ufaveri kamek dimavi kamuga bidamas ei ebihun nan huri heveke ad egotaki enayan he ufaveri gote dimavejje kama badinama ena ekamang ufakon Allah shukru veribe adi enayan hitama veri kamek dimavejje kama badinama ekama ketterive ehembima ege sabun Allah subhanahu wa ta'ala enayan ekamuge badal enaya deban muta'in tham amin ad jibril alayhi salam ge sifata bayan korabum Allah wahi korabani muta'in ekarek faana ki kiyaman bebigem ba bekaleke mane ki uduga tibbawa huriha malaika bekalun jibril alayhi salam kiyaman tere wada gannawa bekaleke jibril alayhi salam ki amin amanat tere bekaleke Allah subhanahu wa ta'ala ekarek faana rasul bekalun nam fonu bawale bumattaka hawal korabun wahi amanat tere kama kuga ekarek faana wani e rasul bekalunna hameya gengos debafe inna wama sahibukum bimajnun ad mitanuga wama sahibukum tiyabamihunga sahiba ei Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga wahaka bimajnun ekale faanaki ei majnun nune Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiyabamihunga sahiba migota sifa koraba fani ekale faan bodu fulwa fa wadi emihunga terega kama baatibe ehembi mi ayatuga ebamihun nam mi angawadi tiyabamihun nan ebekalege buddiveri kama ebekalege teduveri kama ebekalege amanateri kama mihuriha kama shakken nimbar ingen oi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekalege faanaki ei moya nune tiyabamihun ekalege faan rasul kamagam fonnuvu muga kurin ekalege faanaki teduveri amanateri gotka sifa kora mungos miyadu ekalege faan nabi kamagam wadagenna wima ekalege faanaki moya eke sahireke mihuriha wahakateke dakka ti olani tiyai ebbes halegga tedu rangalu maalumaataka nune walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin ad rasulullah sallallahu muhammad sallallahu alaihi wasallam jibril alaihi salam feni wadagam pamani isra mi'raj gerega ekarega faanuge aslu suraga hunnamaniko wama huwa ala al ghaib bidanin ad mitanuga al ghaib muradaki ay Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga macca bawala ba wahi man Allah ekareg faan ga macca bawala ba wahiya dahivati wada gannawa bekal bidanin dahivati wada gannawa bekal nune mane ki ekareg faan ga macca bawala ba wahi mistakunna hame for kon mudabba etakati foruba uluba bekal nune etakati dahivati wegen mistakunna hame for kon nudi hunnawa bekal nune ege badaluga ekareg faana ki ekareg faana bawala be wahi furi hama mistakunna hame rat
تبلیغ قربان و تفور قد بابے کلکے وما هو بقول الشیطان الرجیم ادی قرآن کی ای لعن اللبگمبا شیطان اگ بہ بسنونے فأين تذهبون تیبامی ہوں تیدانی kon di malakang hiye tiabami honna rangalang ingene kukit mi Qur'an mi Muhammad Jibril alayhi salam ki ei warugada teduwari amana ter bekalake uduga tibbawa malaika bekalum ga arihuga yeman terikan libigamba bekalake ekaleke panaki Allah subhanahu wa ta'ala matiwari daraja debba fa bekalake amana ter bekalake e Jibril alayhi salam medwari kurabe Muhammad sallallahu alaihi wasallam macha Qur'an bawarbi e Qur'an ki ei ذكر إن هو إلا ذكر للعالمين إمها ميستكون أين هندم قدر مكة أد إهن آية الله وحي قربني وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين تمن الله كلك فنفن وما عالم تك رحمتك مغا منوي تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا إكلانج ألتكون إنذار قرب متكا إكلانج ألاج متش قرآن باوالبي إلهه ماتبري كماي أدهنكم الله مي أنغواني لمن شاء منكم أن يستقيم تيبامي هم كره مي قرآن فادا لبي مي قرآن نصيحة لبي غني تيبامي هم تدوما قدام بينو ميهكا مي قرآن كي ورد رانغل تيبامي هم نتكا فادا قرآن بي معلومات تيبامي هم قيامة غواه كتكا تيبامي هم الدنيا تيبامي هم بينو مان هوريها فادا قرآن بي علم مي قرآن الله بيان قربا فبي وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين عالم ته بری الله إراد قرب منوي تبامي هنن إبس كم نكر بيرم أدمي هاي سابون من سورة كتفسير الله رحمته كنيموني إن شاء الله مينا هفتاق علوم فشاني ميا بديكين إن سورة كبغاوا سورة الانفطار تفسير الله سبحانه وتعالى علوم منك هي بسها أدي هي بس قبول قرابكم قال باشي آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.